Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 28 Zanvye. Nou konmans avek gran tit. Minis Lapes ek Lagrikiltir in dir ki gouvernman i annan lentansyon konstri en ice plant e ouver de lapas lo La Digue pour peser. I ti dir sa kot louvertir nouvo bazar lo sa zil. Lazans Transpor lo Later, SLTA, in konmans travay reparasyon tanporer lo bann trou dan semen swivan gro lapli. Minister Gouvernman Lokal in rekord en total 70 lensidan kot bann lakour lo Mahé swivan gro lapli ki'n tonbe wikenn. E Prezidan par enterim Venezuela i demann dimoun pour fer protestasyon kont gouvernman Prezidan Maduro. Nou al lo bann detay. Peser e fermye La Digue i aprezan annan en nouvo bazar pour vann zot prodwi. Sa fasilite i trouve lapas e se Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Charles Bastienne, ki ti devwal plak pour ofisyelman ouver sa bazar, ansanm avek Anbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Mariana Salle, dan prezans o zofisye gouvernman e peser La Digue. I annan en pe letan, kominote Digwa napa en bazar e bann peser e fermye ti pe vann zot prodwi obor semen e dapre bann lotorite, sa i ganny konsidere konman pa izyenik. Me la pe ekspekte ki tou pou sanze avek sa nouvo fasilite. Sa landrwa i osi ekipe avek en store ki bann peser pou kapab store zot bann lekipman, fasilite twalet e en biro ladministrasyon. Se Minis pour Lapes e Lagrikiltir, Charles Bastienne, ki ti devwal plak pour ofisyelman ouver sa bazar, ansanm avek Lanbasader Linyon Eropeen pour Sesel, Mariana Salle. Prezan kot sa seremoni ti plizyer peser e o zofisye gouvernman, parmi lezot envite. Dapre Chairman Lasosyasyon Peser La Digue, Msye Ray Payet, sa bazar pou ganny zere par Lotorite Lapes, SFA, e i sipoze annan en kou finansyel ki pa ankor ganny determinen pour servi sa bann fasilite. En fasilite ki letan nou ti ouver lasosyasyon, nou ti pe demande akoz nou pe koz bokou lo lizyenn, post-harvest, e bazar i pou ed nou avek sa ki nou'n koz lo la dan nou bann meeting avan. En fasilite ki peser demande, mon swete ki zot servi li byen. Par deryer mwan nou annan gear store, i enn bann keksoz ki peser osi demande akoz zot fatige sa woy masin lo likou, zot tank benzin. Alor la i ava pli pre avek bor lanmer kot i ava ed zot. Minis Bastienne i dir ki avek linogirasyon sa bazar, i ava dan lavantaz bann peser, kot zot ava kapab kontinyen zot metye. Me apard sa bazar, Minis Bastienne in fer promes adisyonnel bann peser La Digue lezot fasilite. E mwan mon'n dir zot, gouvernman pou fer fason pour nou azout en ice plant la, konman en lot fasilite adisyonnel ki pa ti dan sa proze. E osi, peser La Digue pe demann nou pour zot kapab petet improve zot safety e tou, pour ouver de lapas an partikilye. Travay nou'n deza konmanse dan biro pour nou finalize ansanm avek konsiltan sorti kot MHILT. E nou ekspekte ki avan lafen sa lannen, nou ava fer sa de lezot proze lapas osi realize. Sa i bann keksoz mazer ki bann peser La Digue ti pe demann nou. Mon mesaz pour bann peser i tre kler, se ki EU, gouvernman in met a zot dispozisyon en bazar. Nou ekspekte pour dan rezon saniter, lasante e tou, ki zot servi sa bazar pour zot vann zot prodwi e ki sa i a ed nou, parey mon dir, pour nou kapab fer sir lo kote hygiene improve. Sa proze in ganny finansman avek Linyon Eropeen anba lagreman ki Sesel i annan avek sa lorganizasyon. E Madanm Salle in dekrir sa partenarya ant Linyon Eropeen e Sesel konman solid. And I'm so happy that I see really concrete results which this partnership, this fisheries partnership brings to the people of Seychelles, because here this fish market will be managed by the local fisheries community. It will directly respond to their needs. It will improve the hygiene and food safety standards, the conditions for the fishermen to sell their fish, and they will be in charge of managing this. I'm also happy that this fisheries partnership also targets all regions, all islands of Seychelles. Sa nouvo fasilite, mon panse i bon pour Digwa, akoz annan plis ki 20 an nou napa en bazar La Digue. Nou en zil touristik, La Digue i fer en ta larzan, me selman napa personn ki drwa pour dir i bezwen fasilite parey La Digue. Me la nou'n gannyen, nou bezwen dakor. In kout 2.76 milyon roupi pour konstriksyon sa bazar. Lasosyasyon Peser La Digue in resevwar en lo lekipman avek Global Environment Facility, GEF, anba progranm Small Grants UNDP. Sa i bann zile sovtaz, flez, lanmson, lakord, kapot, bann sak ki reziste delo, parmi lezot. An tou, in kout anviron 50 000 roupi e se vis chairman Lasosyasyon Peser La Digue, Joël Ernesta, ki ti resevwar sa bann lekipman okour rankont anyel sa lasosyasyon pandan wikenn avek kordinater nasyonal GEF Small Grants Program, Lindy Bastienne. Bann partisipan ti resevwar en sertifika pour rekonnet zot partisipasyon dan lasosyasyon e osi akoz zot in aktiv dan bann aktivite ki annan pour fer avek FAD, sa se Fishing Aggregate Device. Bon, sa prezantasyon lekipman ki nou'n fer avek Lasosyasyon Peser La Digue ozordi, se pour ed son bann manm pour zot travay toulezour ki zot fer, e menm nou'n fer li koensid avek louvertir bazar, kot depi ler lasosyasyon in lanse, avek sipor Small Grants Program e UNDP, nou ti ekrir bann let, idantifye zot bann priyorite, zot bann konsern, e bazar ti enn zot bann konsern mazer pour ki zot bezwen as ki fer parti zot travay. Ozordi nou'n war fri enn nou bann travay, i annan ankor, dousman, dousman, i pe vini, menm sa store, sa gear, zot in ganny zot pti lofis ki pou ganny ekipe par anba zot proze SGP ek UNDP e anmenmtan avek SFA. So zot annan bon rapor ek SFA e nou apresye ozordi sikse zot travay. Nou konsernen avek safety, sekirite bann peser lo lanmer. So nou'n donn zot en pe life jacket, nou'n rod en pe tors, waterproof torch ki zot kapab servi lo lanmer, nou'n rod bann zouti travay konman lanmson, laliny, e sa tou i bann keksoz ki zot in idantifye konman bann bezwen. E nou'n menm rod bann jacket ki zot pou bezwen pour servi. Nou'n rod, i annan ki pa neseserman peser direkteman, me ki koule pour al rod zourit, zot osi nou'n donn zot zot mask, zot flippers, bann ki pou ed nou avek maintenance sa bann FAD ki nou'n met lo lanmer pour atrakte pwason, pour ed zot dan bann move tan. Zot osi zot pou ganny zot bann lekipman pour al koule, zot bann tors anba delo, zot BCD ki zot pou servi, e tou lezot keksoz ki relye avek lapes. Lazans Transpor lo Later, SLTA, i dir ki sa lazans pe fer bokou zefor pour bous bann trou dan semen avek sa letan lapli. Zot dir, vi ki letan i mouye, i pa posib pour met koltar. Par kont, zot pe bous sa bann trou tanporerman. Avek sa sezon lapli ki pei ladan, in annan bokou dega lo semen. Apard bann dega parey lateras ki'n grennen e linondasyon, sa move tan in osi fer ki annan en kantite trou lo semen. Depi konmansman lannen, nou ti annan en progranm reparasyon semen ki nou'n konmanse. Me avek sa letan lapli, i annan en kantite trou ki'n formen dan semen e nou bezwen sanz nou plan, definitivman. E la ki nou pe fer, annefe, nou pe sey lo en baz tanporer pour bous en pe sa bann trou ki'n formen partou. E ki nou kapab fer an se moman, sel opsyon ki nou annan, se bous li avek bann materyo tanporer ki apel cold mix. E letan nou kapab, letan nou annan de trwa zour soley, par egzanp, nou kapab fer prodwi koltar pour nou kapab bous li permanan. Alors, ki nou pe fer pour le moman, se nou pe atak bann landrwa kot nou bann zofisye in pase, zot in fer lenspeksyon, nou'n war partou kot sa bann kase i ete, e nou pe pase partou, nou pe sey bous zot avek bann materyo tanporer. Malerezman, dan letan lapli, nou pa pe kapab prodwi koltar li menm pour nou kapab fer en travay ki pli permanan. Sef Egzekitif SLTA, Parinda Herath, in dir ki SLTA i annan plan apre sa sezon lapli pour remet sirfas koltar lo bann semen ki pli dan bezwen. Nou annan en tender ki nou ti launch tar lannen pase, ki pou vin aktiv sa lannen, kot nou pe travay avek bann kontrakter prive osi, vi ki annan en kantite louvraz ki internally nou pa pe kapab fer tou ansanm, tou nou menm. Nou pou involve sekter prive osi pour met koltar. Koltar pou ganny prodwi kot nou, kot asphalt plant SLTA, e prezan nou pou donn koltar avek bann kontrakter pour mete dan serten landrwa ki ganny idantifye. Alors nou ekspekte petet dan 3, 4 mwan, si letan i permet, nou pou war en improvement dan kondisyon semen. Me selman parey zot konnen, i annan en kantite travay pour fer, i annan en kantite semen primer, segonder ki bezwen ganny resurface. E sa travay i pou pran plizyer mwan, e posibleman petet 2 a 3 an. Msye Herath in osi dir ki travay pour konmans resirfas semen dan en fason permanan i osi depan lo travay bann lezot lazans tel ki PUC. Nou bezwen swiv sa bann proze ki zot pe fer e letan sa bann travay in fini e zot in fini konplete ki nou, nou pou kapab ale pour resurface sa bann semen. Pour le moman, mazorite sa bann landrwa, menm si zot in war ki in ganny reinstate avek beton, i pa ankor pare pour nou met koltar, akoz i annan serten lezot travay ki zot bezwen fer, zot bezwen pas kab ladan, zot bezwen fer bann manhole, etcetera. Alors nou bezwen esper zot konplet sa travay pour nou kapab vini resurface sa bann semen, akoz nou pa anvi resurface, apre pour zot retournen pour kase. Alors pou annan en pe letan, definitivman, ziska ler nou kapab fer en travay permanan lo sa bann semen. Gro lapli in afekte 70 fanmir pandan wikenn, e sa i sirtou dan rezyon Sid Mahé. Departman Gouvernman Lokal pe asiste sa bann fanmir pour esey netway bann dega ki gro lapli in kit deryer. Sa bann lensidan in enplik bokou ros ki'n deboule, delo monte, lateras grennen, e i annan menm annan landrwa kot delo in tras en nouvo larout. En nouvo semen trase par en lavalas delo in ganny kree lo laferm lafanmir Oktob. Isi Val d'Andorre, se Msye Audric Oktob ki plante. Sirtou bannann, mayok ek zironmon. Manman Audric, Madanm Solange Oktob, i dir ki sa lensidan ti ariv Vandredi swar, ver 7h30, pandan ki i ti pe get Sports Award. Me i pa ti'n port atansyon, i ti krwar en brans friyapen ki ti'n tonbe. Me son lannmen, ler zot ti al gete, tou bannann ek zironmon ti'n kouver anba labou. An tou, son garson in fer en pert 50 000 roupi. La mon kapab dir ou ti annan, mon piti ti'n plant bannann, ti annan en karo bannann antye tousala la. Bannann, apre ti annan zironmon. Be ler mon vini, mon war parey la in degrennen koumsa, prezan mon dir mon piti sa i bezwen en lapop ki'n tonbe anler, sa bann ros in degrennen. Parey mon dir ou, ler mon gete, mon pa pe ekspekte, selman mon ganny en sok. Wi, akoz avan sa, sa delo zanmen deza koule, zanmen deza dan larivyer la, konmsi premye fwa dan mon lavi la in ariv sa. Wi, wi. Dapre Madanm Oktob, sa fenomenn in kapab koze par en laponp, sa i en gro mas nyaz ki larg delo dan en sel landrwa, en pe parey en barik delo ki devide ek tou son lafors. En gro perdan, konmsi ou pe prodwi pour lepep, ki ou pe vann prodwi, sirtou bann dimoun ki fer chips, prezan, ou konnen, ou pa pe ganny nanryen pour donnen, ou trouve, prezan ou bezwen rekonmans ankor, ou konnen. La ou war in koumsa, ou pa pou kapab fer nanryen, sa later mannyer i ete, ou trouve, ou menm ou trouve sa bann ros kot in vini, ki ou pou al fer la. Anyway. I en par dan lavi, mon kapab dir, pa kapab fer nanryen. Dir Bondye Papa mersi. E donn nou kouraz, lasante, parey mon dir ou, nou a sey debrouye, nou a sey ankor. Lavi kontinyen. Wi, wi, konman dir Bob Marley, dir ou pa zanmen give up. Kot lakour lafanmir Rousteau, Anse Royale, delo sorti anler in zis fer semen, pas lo en gro ros deryer son lakaz, sot son pye limon e devid dan son lakaz avek bokou labou. Preski tou son pake in ganny afekte. Sa lensidan ti ariv ver 6 er diswar an montan, Vandredi pase. Answit, nou ti al Les Cannelles, kot lafanmir Hoareau. Laba, lateras in grennen de fwa. Premye fwa ti 10 zour pase, ki ti en Vandredi, e dezyenm fwa ti 2 zour pase, ankor Vandredi. Avek gro lapli ki'n tonbe, lateras in grennen gran bout e kraz langar kot lakour Msye Danny Hoareau, lakwizin deryer lakaz kot son fiy, e menm anter son lisyen ki ti'n anmare deor vivan. Par lao lateras, i annan bann gro ros ek pye dibwa ki pe menas son lakour. Vandredi 5 er 10 bomaten, nou ti annan tapaz deor. Ler nou sorti, nou war later in grennen. E nou esper lizour fini fer, nou ganny kontak, telefonn DA, telefonn enn de landrwa pour ganny kontak. Me apre ler nou ganny kontak, nou gade. E dir nou pa tous nanryen. Ki tou keksoz mannyer i ete. Nou kit koumsa menm. Apre 8 zour, Vandredi pour Vandredi, kraz ankor en bout la anler. Apre sa, mon ganny en msye vini, fer gro koup sa, lapli tonbe, in arete. Nou vwar i annan ankor bann gro gro ros anler, e ki ou lenkyetid? Wi, mon per. Wi, mon per, mon krwar fer pandan lwa posib, se la menm. Ladministrater distrik Anse Royale, Madanm Ninette Dodin, pe asiste sa fanmir pour kapab stabiliz sa lateras. I dir ki bann lotorite konsernen parey Planning in monte pour vin evalye sitiasyon. Lotorite Planning, zot pa'n tarde zot osi pour vini. E letan zot in regarde, zot in donn direktiv pour pa touse pour lemoman, akoz nou ti annan bann ros par anler ki zot, zot bezwen en zeolozis pour fer en assessment lo la. Akoz nou annan bann ros, si nou tire, i kapab annan pli gro deryer ki kapab deroule, e sa i kapab fer plis domaz. E nou ti annan de lezot ros ki en pe danze pour zot. Sa nou'n ganny en kontrakter, sa kontrakter in vini, in kas sa ros, e osi nou ti ganny advice i annan de pye lagati ki nou bezwen tire. E pour lemoman, nou pe tenir, nou pa pe bouz nanryen, ziska ler nou ganny sa assessment i fini ganny fer, pour nou konnen ki prosedir nou pou fer pour nou nobou ed sa fanmir pour mont zot miray. An tou, Madanm Dodin in ganny rikord 28 ka dan distrik Anse Royale. Ladan kat sever, sa i enkli miray lafanmir Waro, ek trwa ka kot delo in antre dan lakaz. Bann ka ki nou'n deal avek, nou'n annan en bon pe ki lateras grennen. Apre nou'n annan bann flooding, larivyer, delo ki nou, i annan larivyer, nou konnen i deza annan larivyer dan sa landrwa, i deborde. Be i annan bann ka ki napa okenn larivyer, ki nou pa konnen kote sa bann gro delo in vini, ki'n antre dan lakaz bann dimoun. E apre nou annan ka kot i annan ros ki'n deboule, ki'n antre dan lakaz, lanmwatye dan lakaz, lanmwatye deor, sa osi bann ka ki nou pe deal avek. Apre nou annan bokou bann miray. Bann pti miray, i annan miray petet i ti napa planning permission, e sa bann miray in grennen. Me selman ki nou pe fer, nou pe anmenn Planning pour advise sa bann dimoun osi, pour dir letan zot pou fer zot miray, nou bezwen annan permisyon, e Planning i advise zot ki mannyer zot pou mont zot miray. E menm pour zot lateras osi, Planning i advise zot lafason ki zot koup lateras letan pou fer konstriksyon. Depi Vandredi, Departman Gouvernman Lokal in rikord anviron 70 rapor. Sa i sirtou dan rezyon Anse Aux Pins, Anse Boileau, Takamaka, Baie Lazare ek Anse Royale. Lezot kote, Departman Gouvernman Lokal pe asiste diferan distrik pour kapab amelyor sitiasyon pour bann diferan fanmir. Sa ki pli grav la se lateras grennen, ki, parey mon dir ou, lateras grennen i annan sa later ki apek lakaz, ouswa annan domaz lakaz, e osi bann ros ki dan lateras, ki si lapli kontinyen tonbe, petet sa ros vin pli danzere pour sa propriyete. Se sa bann louvraz ki nou bezwen fer la. Se kas sa bann ros, tir sa bann pye dibwa, e petet aranz en pe lateras, met bann bal disab pour anpes bann degradasyon kontinyen, si lapli kontinyen. Bann administrater distrik in ganny enformen par Departman Meteo ki semenn prosenn i sipoze annan ankor gro lapli, e zot lekip pe met pare pour fer fas avek nenport evantyalite. Dimoun pe osi ganny ankouraze pour ed zot lekor kot zot kapab, par egzanp, fer bann pti rigol. Konsomater PUC dan rezyon Nor pou fer fas avek mank delo dan milye lannen, an rezilta proze ki pe kontinyen pou fer monte nivo danm La Gogue par 60 poursan. Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Polisi in remet lanfaz pour ki bann lakour, biznes ek letablisman touristik e lezot konsomater i fer preparasyon pour stok sifizaman delo pandan sa letan kot danm La Gogue pou prensip dir vid. Margaret Pillay ti pe koz avek medya Zedi pandan sesyon donn lenformasyon lo bann size ki Konsey Minis in diskite son Merkredi e ki ti dirize par Prezidan Danny Faure. Travay pour lev nivo danm La Gogue in ariv 25 poursan, sa pe deroul otour danm, me par milye lannen travay pou dan danm li menm, kot pou annan travay pour ranplas bann lekipman ki'n vye e fer monte baraz. Pandan sa letan pou napa delo dan danm, e an rezilta sa, konsomater PUC dan rezyon Nor pou fer fas avek mank delo. Swivan miting Konsey Minis Merkredi pase, ki ti dirize par Prezidan Faure, Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Polisi, Margaret Pillay, in remet lanfaz pour ki bann lakour, biznes e letablisman touristik e lezot konsomater i fer preparasyon pour stok sifizaman delo pandan sa letan kot danm La Gogue pou prensip dir vid. Letan Zen ek Zilyet pou preski napa delo dan danm La Gogue. Savedir tou bann dimoun ki reste dan Nor pou ganny difikilte ganny delo. De la, i enportan alor ki POUC i annan li en sistenm kominikasyon efektiv atraver medya, atraver tou bann form ki i kapab servi pour li fer sir ki dimoun i prepare. Si zot bezwen aste tank, prepare pour zot kapab fer fas avek sa sitiasyon kot pou napa delo dan La Gogue. Me Prezidan in osi demann PUC pour li osi annan en contingency plan pour fer ki kapab minimiz sa difikilte ki dimoun pou fer fas avek. I pa pou zis nou kot lakour, i pou bann lotel osi ki dan nor, zot pou ganny afekte, so zot osi zot bezwen ganny sansibilize e ganny met a zot dispozisyon bann fasilite pour kapab fer ki nou'n pare letan Zen, Zilyet pour nou kapab deal avek sa sitiasyon. Pandan zot meeting Merkredi, bann minis ti osi diskit fason pour amenaz zone toultour danm La Gogue, sa i zone kot napa drwa fer devlopman eksepte devlopman relye avek danm. Madanm Pillay in dir ki bann minis in diskit nesesite pour agrandi sa zone e asire ki i ganny respekte. Akoz nou annan delo dan danm, nou annan dimoun ki pe reste an desandan. So, ki bann risk, e nou'n war pour dir sa bann risk i konteni, ok? E prezan la, lazans neseser i a bezwen fer sa ki neseser pour fer sir ki bann aksyon i ganny pran pour minimiz ou retir okenn risk ki si i ariv okenn danze. Konsey Minis Merkredi ti ganny en apersi lo bann levennman ki delegasyon Sesel ti partisip ladan pandan konferans lekonomi ble ki ti fer Kenya an Novanm. Enn bann rekomandasyon ki Sesel pe enplimante se letablisman en forum ki pou diriz bann zefor konsep lekonomi ble dan pei. Konsey Minis ti osi donn laprouvasyon ki en edmemwar i sinyen ant Minister Lasante ek lavil Umeå, Laswed, an sa ki konsern devlopman swen pour bann dimoun aze, sirtou bann ki soufer avek maladi Alzheimer ek dementia. Konsey Minis ti osi aprouv plan ki donn dele letan ki bann minister i devret enplimant zot bann proze. De spesyalis kanser sorti lopital Miot dan Lenn isi sa semenn, kot zot in vin fer en konsiltasyon kanser gratwit, vi ki zot dir zot konserne avek lakantite ka kanser isi. Sa kan kanser pou demare demen bomaten kot klinik Euromedical Eden Island, kot i pou al pandan 3 zour, e Vandredi menm klinik pou fer kot lopital Sesel. Menm si tou konsiltasyon pandan sa kan pou gratwit, kliyan ki bezwen fer tes, zot pou bezwen pey pour bann tes ki zot fer kot klinik Euromedical. Bann spesyalis kanser sorti lopital Miot i dir zot in vwar li neseser pour vin fer sa kan isi, vi ki lakantite pasyan ki al trete Miot pe kontinyelman ogmante. Direkter Egzekitif Klinik Lafanmir Euromedical, Dokter Vladimir Romansky, e bann spesyalis kanser sorti lopital Miot dan Lenn, i diskit bann dernyen preparasyon pour sa kan konsiltasyon kanser ki pou demare kot sa klinik prive Eden Island demen bomaten. Pandan sa 4 prosen zour, sa bann spesyalis i ekspekte vwar anviron 120 kliyan, ki swa bann pasyan ki zot deza pe trete pour kanser, manm zot fanmir, oubyen lezot dimoun ki annan dout lo zot sitiasyon vizavi sa maladi. Bann spesyalis sorti lopital Miot i dir ki annan 15 an depi ki zot pe tret pasyan Seselwa kot zot lopital. So it's a very long relationship which we have with the Seychellean people. So this camp we conduct with the intent, a goodwill, where, because we see lot of cancer patients way back in Chennai from Seychelles. So we feel the incidence of Seychellean patients with respect to cancer is bit more and compared, too high compared to other places in the world. So there is a need, a void for the specialist care in Seychelles. So we thought we will fill up that void. So since all patients can't come over there, we thought we will come over here. We will see the patients, consult new patients. We will review our old patients who we have already treated with surgery or chemotherapy by my friend Doctor Kalyan, or radiation. We will review those patients. And if any patients need screening, all those things we will do. For the last 3 years, the number of patients are increasing at a very alarming rate. 2016, it was 68 patients who came. 2017, it was 83 patients. And last year, it crossed 100. So this is the reason why we came all the way across, to give health care at their own level. We want to know what is happening here. More luckily for your island, 80% of your cancers are screenable cancers. So that is the main reason that we came all the way from India to here. So once we screen a cancer, it becomes easy to treat and more economical, because cancer at an early stage, the cost of treatment is very less compared to an advanced stage cancer treatment. So this is one reason that we are here. So to make it more economical and more friendly. So as a mark of goodwill, we came here. Sa bann spesyalis i dir ki 90% bann tes preliminer, parey tes disan e lezot konman mammogram, X-ray e ultrasound pour detekte kanser i kapab fer isi. An plis, zot dir ki Lopital Sesel i annan en lekip onkolozi ki zer bann pasyan kanser tre byen. So it is the expertise, the oncological specialist, the opinion which is not available here. So we thought we will come over here, we will see the patients, do the routine screening test, be it blood or imaging, which is available here, and use those things and pick up the patients, whoever then are coming with cancer or the old patients whom we have done, we will review them and we will give our valuable opinion. Based on that, we can carry forward, we can see whether it is treatable here or they have to come somewhere else for treatment. Sa bann spesyalis i dir ki le de kanser pli komen parmi bann madanm Sesel i kanser tete e kanser matris. Zot dir ki dapre rezis medikal Sesel, kanser tete i wityenm lakoz lanmor pli komen isi. Par kont, zot dir i ase fasil pour detekte e tret sa de kalite kanser e menm geri sa pasyan si zot ka i ganny detekte boner. Apre, i osi annan kanser kolonn e kanser prostat. So the cancers that cannot be screened are cancers which present at a very late stage, because the six most common cancers in the world are screenable cancers. The remaining 20%, we don't know for whom they get, even younger people. So, and for Seychelles, interestingly, the number of patients who are young and have cancer is very high compared to other countries, even compared to India. If we meet 100 people, it means we are meeting 100 families. So this message goes across, this awareness, prevention i pli bon ki treatment. So it is both from MIOT and Ural Medical Center. We must thank Dr. Vladimir of Euro Medical Center, who made this possible by helping us arrange all the consultation rooms, the investigations which is needed, and 3 days of time over here. And one day we have to thank for the Seychellean government, because they helped us to do the camp at Victoria Hospitals for those patients also. We have come all the way from India to meet Seychellean people, create awareness, give our opinion, give our feedbacks, give whatever opinions they want, absolutely for free. Sa bann spesyalis i dir ki parey leka dan tou bann pei zil, sirtou bann touristik parey Sesel, lakoz kanser prensipal i stil lavi ki'n sanze, osi byen ki konsomasyon lalkol e sigaret. Sa bann konsiltasyon kot klinik Euromedical sa trwa prosen zour pou fer ziska 4h30 e Vandredi sa de spesyalis pou kot lopital Sesel, kot zot pou vwar bann pasyan ki lopital pe refer avek zot, osi byen ki lezot kliyan ki anvi al lo zot menm. I a fer en an an Avril sa lannen ki progranm Methadone ti lanse. Sa i en alternativ pour bann dimoun ki adikt avek eroin. Sekreter Deta pour Prevansyon Drog ek Reabilitasyon, APDAR, Dokter Patrick Herminie, i dir ki zot pe konmans vwar benefis sa progranm akoz bokou adikt in kapab sorti e pe kontinyen zot lavi normal dan zot fanmir e lasosyete, e menm i annan ki pe travay avek APDAR pour ede tir lezot ki'n pri dan fleo drog. Dokter Herminie ti dan Bonzour Sesel bomaten, kot i ti pe koz lo bann travay ki APDAR pe fer avek son bann partner kont sa problenm drog dan pei. Aktyelman, i annan anviron 2000 adikt ki lo progranm Methadone atraver pei, enkli Praslin ek La Digue. E la ki Konsey Minis in aprouve pour sa progranm lanse dan prizon osi, Dokter Herminie i dir ki preparasyon pe fer pour sa kapab konmanse byento. Me par kont, in dir ki sa nide pa pe ganny byen akeyir dan prizon. Lotorite prizon, zot in fer en pti survey e bokou prizonnyen pa le, dapre zot, pa tro anvi al lo sa progranm. Akoz dan prizon, i en sitiasyon enclosed, ou annan ou bann Escobar ki fonksyonnen dan prizon, e zot pou met en kantite presyon lo sa bann marmay pour pa al servi methadone, pour zot kapab kontinyen fer zot biznes dan prizon. Ki lobzervasyon ou menm ou'n fer dan prizon? Tou kalite drog i annan dan prizon. I annan kokain, i annan crystal meth, i annan benzo, barbiturate, i annan menm antidepressant, i annan heroin, marijuana, tou kalite, en. Sereng, tou dernyerman mon ti avek Sereng Tadon, zot pe fer en travay serye laba dan prizon pour kit prizon prop, so to speak, e kalite sereng ki zot anmase, i bann sereng sal. So, vwala akoz i neseser pour nou annan sereng prop pour anpes transmisyon bann maladi. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. Minis Lapes ek Lagrikiltir in dir ki gouvernman i annan lentansyon konstri en ice plant e ouver de lapas La Digue pour bann peser. I ti dir sa kot louvertir nouvo bazar lo sa zil. Lazans Transpor lo Later, SLTA, in konmans travay reparasyon tanporer lo bann trou dan semen swivan gro lapli. Minister Gouvernman Lokal in rekord en total 70 lensidan kot bann lakour lo Mahé swivan gro lapli ki'n tonbe wikenn. E Prezidan par enterim Venezuela i demann dimoun pour fer protestasyon kont gouvernman Prezidan Maduro. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.